merra fell-awen, tikkelt nniḍen, ay atmaten, a tisetmatin, kunwi, kunti i d-iqqimen akka yid-neɣ, nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Ameddakel-nneɣ Dda Ɛebdennur, inebgi n lḥerma, ad as-iniɣ azul fell-ak, ɛeslama-inek. Azul fell-ak a Karim, aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran. I tikkelt nniḍen ula d nekkni nefṛeḥ yes-k, imi Dda Ɛebdennur, ay atmaten, d aselmad n wawal n Sidi Ṛebbi, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, d win, yeɛni, ɣur-s aṭas d iseggasen aya netta d aselmed n wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi, kunwi daɣen i tzemrem ad tcerkem di tedwilt-agi-nneɣ, tzemrem ad d-tefkem isteqsiyen-nwen, leryur-nwen, tiktiwin-nwen, tzemrem daɣen ad d-tessutrem i wakken nekkni ad wen-d-nceggeɛ awal n tudert, awal n Sidi Ṛebbi, Linǧil, s teqbaylit neɣ s lluɣat nniḍen. Ihi, ttɣimat kan akka yid-neɣ. Dda Ɛebdennur, ass-agi nkemmel di lemtul, ɣef wakken i t-id-nebda, yeɛni di yal tadwilt akka nettawi-d, nḥekku-d, yeɛni ɣef lemtul n Sidna Ɛisa. Awal n Sidna Ɛisa, a Dda Ɛebdennur, n wass-agi, d acu-t? Ass-agi, ad nini ad yuɣal lɛezz merra i Sidi Ṛebbi, d awal-is, d ṣṣeḥ i wumi ara nsel. Ass-agi ad nsel ayen ad nɣer di Matta ixef 15, ad nebdu i tseddart 7 ar tis 11. Ayen ad nsel ass-agi ɣef igad, yewwi-d ɣef igad iɛebden Ṛebbi, am akken i bɣan nutni, meɛna mačči am akken i yebɣa Sidi Ṛebbi. Axaṭer ur nezmir ara ad neɛbed Ṛebbi am akken nebɣa nekni. Meɛna ilaq ad nḥess, ad nsel i lumuṛ-is, ad nsel i lewṣayat-is, d netta ara ɣ-d-imlen amek i ilaq ad t-neɛbed, mačči d nekni. Tzemreḍ dagi ihi, akken ad nẓer lameṛ-agi, a gma Karim, ad tebduḍ ad ɣ-d-teɣreḍ daymi Matta 15, taseddart 7 ar tis 11. Akka. Sidna Ɛisa yenna: Ay at sin wudmawen, d tidet i d-yenna nnbi Icɛaya mi i d-icar fell-awen. Ṛebbi yenna-d: Agdud-agi yettɛuzzu-yi s wawal kan, ma d ul-is yebɛed fell-i. Leɛbada-nsen ur tesɛi ara azal, axaṭer sselmaden ayen i d-yekkan seg yimdanen. Dɣa Sidna Ɛisa yessawel i lɣaci, yenna-yasen: Semḥesset, tfehmem ayagi. Mačči d ayen i ikeččmen seg yimi n wemdan i t-yessamasen, meɛna d ayen i d-itteffɣen seg-s. Dda Ɛebdennur, nesla-d i imeslayen-agi, imeslayen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni amek, d acu i d-yenna i wid iɛebbden Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ s berra kan, s wawal kan, balak ahat i wakken kan ad ten-id-walin wiyaḍ, i wakken kan ad ten-id-walin yimdanen, lameɛna Sidi Ṛebbi mačči d ayagi i yettwali, yettwali ayen nniḍen. Awal ɣur-k a Dda Ɛebdennur. Leɛbada yebɣa Sidi Ṛebbi, d leɛbada ara d-iffɣen seg wul n bnadem. Leɛbada ara d-iffɣen seg wul n bnadem d win yesmeḥsisen i wawal-is, yettabaɛ lewṣayat-is amek ara t-yeɛbed. Ass-agi aṭas n leɛbadat i yellan, bnadem nezmer ad d-nini yettkellix ɣef yiman-is. Ma yella yeqqar nekk ɛebdeɣ Ṛebbi s yiles, s uqemmuc, atan ma yehwa-yas s tẓilla neɣ s wayen i k-yehwan a bnadem. Meɛna Sidi Ṛebbi yessiked-d ɣer wulawen. Ɣef akka i yenna leɛbada-nsen, lɛibada-agi ur tettunefk ara, ur tt-yeqbil ara Sidi Ṛebbi. Amek tebɣiḍ ad yeɛbed bnadem Sidi Ṛebbi s wul yeččuren d ddnub? Ur yezmir ad t-yeɛbed, daymi teqqim d leɛbada siwa deg yiles d uqemmuc, d ayen d-qqaren kan. Ɣef akka i yenna, icar nnbi Icɛaya ɣef lameṛ-agi. Nnbi Icɛaya iɛacen sebɛa leqrun uqbel ad d-ikcem Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer ddunit. D wagi i yenna, yenna: Ay at sin wudmawen, yeɛni at sin wudmawen, igad yebɣan ad kellxen ɣef Sidi Ṛebbi. Sskanen-d yiwen wudem d udem i lɛibad, sɛan udem nniḍen, meɛna iwala-t-id Sidi Ṛebbi. Voilà. Yenna: Ay at sin wudmawen. Voilà. Yenna, icar nnbi Icɛaya, ihḍer-d akken ilaq. Yenna, icar fell-awen nnbi Icɛaya i sen-yenna. Imi yenna, yeɛni wagi yenṭeq Sidi Ṛebbi. Yenna: Ah, lqum-agi ɛebden-iyi s yiles kan, d icenfiren-nsen i d-iheddren. Ma yella d ul-nsen yebɛed fell-i. Sidi Ṛebbi d acu i yebɣa? Ur yebɣi ara lehdur yellan d lfareɣ. Ur yebɣi ara ad s-icebbeḥ bnadem tiẓilla, ad yettɣenni, ad yettmeddiḥ. Neɣ kra yekka wass ad yettẓalla. Ur yebɣi ara leɛbada yellan s lxedma am tagi, neɣ ma yehwa-s ad yettuẓum, ad yeqqim i laẓ. Annect i s-yehwan. Sidi Ṛebbi mačči d annect-a i d-iwala. Mačči d annect-a i t-inefɛen, wala i ɣ-inefɛen nekni. Meɛna, yebɣa ad tili leɛbada seg wul. D wagi ara d-nini ula i leḥbab i aɣ-d-isellan. Akken ad tezmer ad tili leɛbada seg wul am akken tt-yebɣa Sidi Ṛebbi, ilaq ul-nni ad yili yettuhegga. Anwa i d-yusan ad iheggi ulawen-nneɣ i wakken ad nezmer ad t-nnak Baba Ṛebbi, ad t-neɛbed s wulawen mačči s yiles? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad iheggi ulawen. Akken ur nettili ara d at sin wudmawen. Ad aɣ-d-walin medden nettẓalla, nxeddem, nettarra, meɛna ul sdaxel, medden ur t-id-walan ara. Meɛna Sidi Ṛebbi yettwali-d ɣer daxel n wulawen. Yenna, ay at sin wudmawen, ḥadret, ɛasset iman-nwen. Yeɛni yelha wawal-agi at sin wudmawen, hypocrite, akken i qqaren s tutlayt tefransist. Yeɛni d wid i d-yettbegginen akka udem, lameɛna deffir xeddmen ayen nniḍen. Sidi Ṛebbi mačči d udem-nni i d-ibanen ttwalin-t medden, mačči ar dayen i yettmuqul. Sidi Ṛebbi yettmuqul ɣer wul-nni akken yeffren, ɣer wudem-nni yeffren, ur walan ara medden, lameɛna netta iwala-t. Netta iwala-t-id. Imi yenna ay at sin wudmawen, axaṭer aṭas i izemren ad ɛerḍen akken ad sɛeddin iman-nsen di ddunit, ad sɣelṭen lɛibad. Walit-aɣ-d, aql-aɣ nettẓalla, nḍuɛ, ntub Ṛebbi, akken ad fken deg-sen laman. Wagi imezwura imawlan n ddin d Ifariziyen. Iɛacen di ddula n lweqt, bɣiɣ ad iniɣ, lweqt i yella Lmasiḥ s ṣṣifa n bnadem di tlemmast-nsen. I nutni, yenna-yasen imawlan-agi n ddin, ay at sin wudmawen. Axaṭer nutni ttẓallan deg iberdan i ttẓallan. I wakken ad ten-id-walin medden, walit-aɣ-d, aql-aɣ ntub, fket laman deg-neɣ, ssemḥesset d acu i wen-d-neqqar. At sin wudmawen yessebɛaden lɣaci ɣef Sidi Ṛebbi, yessebɛaden lɣaci ɣef lɛinṣer n ṣṣeḥ. Sskanayen-d yiwen wudem i lɣaci akken ad xedɛen medden yes, ad ten-ɣurren. Nezmer ad d-nini aṭas ay ɣurren. Meɛna neḥmed Sidi Ṛebbi imi awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa d wa umi neqqar Linǧil, lexbar n lxir, lmeɛna-s. Yeɛni lmeɛna n wawal Linǧil, lmeɛna-s lexbar n lxir. Axaṭer ulac lexbar n lxir am wagi, lexbar n lxir ma yili yiwen meskin di lɣefla, yeɣfel, yettwakellex, yetbeɛ abrid kan, ur yeẓri anda iteddu, axaṭer yetbeɛ wiyaḍ, wid i t-iɣurren, am akka d-yenna Lmasiḥ Sidna Ɛisa, at sin wudmawen. Yetbeɛ igad iɛebden Ṛebbi, qqaren neɛbed Ṛebbi, meɛna s yiles kan, ma d ul sdaxel, yebɛed kamel ɣef Ṛebbi. Amek i yebɛed wul n lxelq n ddunit ɣef Ṛebbi? Axaṭer mačči d Ṛebbi n ṣṣeḥ i ɛebden, ma yella s yiles kan. Ṛebbi n ṣṣeḥ i yezmer ad iqerreb bnadem ɣur-s s wul-is, d win iwumi nessawal Baba Ṛebbi. Anwa i iqerben? D mmi-s i iqerben ar baba-s? Neɣ d bnadem kan akka menwala, ur nefhim ara anda yella baba-s? Nekkni s dderya n Ṛebbi, s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, neqreb s wul ɣur baba-tneɣ Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi. Mi ara t-neɛbed, ad t-neɛbed s wul iheggan, s wul iwejden, isewjed ufus-is netta. Ma yella nessared akk lǧetta-nneɣ, tafekka-nneɣ, nessared-itt akk, neccucef, nexdem ayen i k-yehwan, nǧeɛl zeddigit ad nqerreb ɣer Ṛebbi? D lmuḥal. Ddnub mačči d ayen ssriden waman. D ul. Fakka i yesḥassef, yesḥassef Sidi Ṛebbi, yenna, ah, lqum-agi ɛebden-iyi kan s yiles deg icenfiren-nsen, meɛna ma d ul-nsen, ul-nni ay bɣiɣ, ul-nsen yebɛed fell-i. Ikemmel yenna Sidna Ɛisa, a Dda Ɛebdennur, anda akken d-yenna, mačči d ayen i ikeččmen seg imi i yessewsaxen amdan, lameɛna d ayen i d-iteffɣen seg-s. Xaṭer ayen i d-iffɣen seg imi yekka-d seg wul. Wagi d ṣṣeḥ, yella deg tlemmast imawlan n ddin am zik am ass-a. Imawlan n ddin ifariziyen, d nutni imezwura, ṭṭbiɛa-nsen truḥ tuɣ ɣef ddunit kamel. Snulfuyen-d lecɣal n leɛbada. Wagi d leḥram, ur tettett ara. Wagi xas ečč-it. Wagi ḥader ad teččeḍ. Yettsemma ḥesben-tt d leɛbada? Wa d leḥram, ur tettett ara. D leḥram ma teččeḍ lɛibad, d leḥram ma tesweḍ idammen n lɛibad. Mačči d leḥram ma teččeḍ yiwet lmakla, d tagi d-yewwi Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yerra-d kulci ɣer tafat. Yettsemma yenna-yaɣ-d i nekkni ahat ma mazal-aɣ di lɣefla, nesmeḥsis i wid iɛebden Ṛebbi s yiles, Inna mačči d ayen. Mi ara k-inin wagi yeḥlel, wagi yeḥrem, mačči d ayen ay ikecmen deg uqemmuc n bnadem ar tɛebbuḍt-is, ad t-iswesxen, ad t-isbeɛden ɣef Ṛebbi. Inna meɛna d ayen i d-iteffɣen deg uqemmuc n bnadem. Acuɣer? Axaṭer ayen ara d-iffɣen deg uqemmuc n bnadem, ikka-d di lxezna-agi yellan sdaxel i d-ittwali Sidi Ṛebbi. Ikka-d deg wul-is, ama d ayen yelhan, ama d ayen n diri. Ayen ara teččeḍ mačči d ayen ara k-isbeɛden ɣef Ṛebbi, meɛna d ayen d-iteffɣen deg uqemmuc n bnadem. D acu-t lxilaf yellan, a Dda Ɛebdennur, tura ad d-nini akka, argaz n ddin, ur ntett ara, ad d-iniɣ, kra n ṣṣenf n lmaklat, neɣ ur itess ara kra nniḍen, lameɛna yezmer ad ineɣ, yezmer ad yaker, yezmer ad yexdeɛ, yezmer ad ixdem ayen ur nelhi ara, mais ur yesɛi ara lkuraj ad yečč lḥaǧa akka, ad yečč yiwet n lmakla. D acu-t lxilaf? Lxilaf d ameqqran. Ur yezmir ara ad yečč yiwet n lmakla i s-qqaren tagi d leḥram, meɛna ad tafeḍ am akka d-tenniḍ, yenɣa timegraḍ, yessenɣel idammen, yeǧǧa-d igujilen, ixdem kul tawaɣit. Dagi bnadem yesɛan lefhama n Sidi Ṛebbi ad tt-ifhem. Tura nekkni, semmeḥ-iyi kan ad xedmeɣ akka gar tacciwin, nekkni ur neqqar ara i lɣaci, ččet ayagi neɣ ur tettet ara ayagi, wagi mkul yiwen, yeɛni, d ilelli deg yiman-is. D ilelli deg yiman-is. Yeɛni ur nesɛi ara, mačči d annect-a i nebɣa ad d-nini, lameɛna ad nefhem, nebɣa ad nefhem belli, ay atmaten, ur ilaq ara ad nexdem tixeṣṣarin, ad nexdem tixeṣṣarin, wa neqqar i wiyaḍ d leḥram wagi neɣ d leḥlal wagi, ilaq ad nezwir di tmeqqranin. Ad nezwir di txeṣṣarin timeqqranin. Wagi bɣiɣ ad iniɣ ass n lḥisab. Medden akk heddren ɣef ass n lḥisab n Sidi Ṛebbi. Anwa ara iḥaseb asmi ara nbedd merra ɣer lḥisab? Ɛni ad d-issiwel i win akken yeččan yiwen d yiwet n lmakla neɣ yiwen uksum, ad s-yini acimi teččiḍ aksum-agi yeḥrem, ad k-greɣ ɣer ǧahennam ar tmes? Meɛna ad d-issiwel i win akken yessazzlen idammen, yenɣa timegraḍ, yenɣa dderya n Sidi Ṛebbi. D winna umi ad d-yini, kečč ɛeddi-d ar da. Ad ak-mleɣ abrid-ik ara tawiḍ. D tagi i ɣ-d-issefhem Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mačči d ayen ara yečč bnadem ar tɛebbuḍt-is, ay t-isxeṣren netta d Sidi Ṛebbi. Meɛna d tiwaɣiyin yexdem, tidak-nni ur yebɣi ara Sidi Ṛebbi. Yelha ma ur yečči ara, ad d-iniɣ akka, kra n ṣṣenf-agi n lmakla, neɣ d aksum, neɣ d ayen nniḍen, neɣ ma ur yeswi ara, nekkni, yelha wannect-agi. Yelha. Lameɛna yelha daɣen ma yeḥmel wiyaḍ, iquder-iten, akka, yeččur d leḥmala ɣer wiyaḍ. Tinna tettsemma, tinna Sidi Ṛebbi iḥseb-itt d leɛbada. Axaṭer Sidi Ṛebbi d leḥmala s yiman-is, yura deg wawal-is, yenna, Ṛebbi d lmaḥibba. Ṛebbi d leḥmala. Ma yella leḥmala-nni tesɛiḍ-tt deg wul-ik a bnadem, ečč ayen i k-yehwan, ayen tebɣiḍ teččiḍ, neɣ ur tett ara, tinna teččiḍ neɣ ur teččiḍ ara, awal n Ṛebbi, yenna-t-id umceggeɛ Lmasiḥ, yenna, ddewla n Ṛebbi mačči di lmakla d tissit ay tella. Deg wul n bnadem iheggan i wakken ad d-yefk leḥmadi d leɛbada i Sidi Ṛebbi s lmaḥibba am wakken i tt-yebɣa. Yeɛni awal n Ṛebbi iban ɣef wannect-agi, yenna-d akken ayen ara k-id-isɣulfen, ayen ur yewwi ara wul-ik, ayen ur ak-neɛǧib ara, ur t-tett ara, ulac fell-as. Yeɛni annect-a iban deg wawal n Ṛebbi. Lameɛna yerna yenna daɣen, ḥemmel wayeḍ am yiman-ik, ɣur-k ad txedmeḍ cceṛ. D annect-agi, yeɛni, i d-yessutur Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yessutur-d annect-agi-nni. Lmakla teččiḍ neɣ ur teččiḍ ara, winna mačči ad k-yettḥasab ara acuɣer teččiḍ neɣ acuɣer ur teččiḍ ara. Axaṭer kulci ad ifak. Ara d-yeqqimen di lḥisab d ul n bnadem d acu yellan deg-s. Voilà. Ar winna. Ar winna ass-nni, bessif ad yili fell-as lḥisab. Ikemmel yenna wawal n Ṛebbi, a Dda Ɛebdennur, ad d-nesmekti kan akka belli kullec ad yekfu, liman ad yekfu, kullec ad yekfu, ad iɛeddi, ara d-iqqimen ḥala leḥmala. Leḥmala tinna, zdat Ṛebbi. Tinna kan ara nawi yid-neɣ, ass n lḥisab ara nɛeddi zdat Sidi Ṛebbi, ad iwali ul d acu yeččur. Yeččur d lmaḥibba, am akken yenna Sidi Ṛebbi, yenna, nekk d lmaḥibba. Wagi d awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, awal-is d awal n Ṛebbi. S lmaḥibba-agi ara ibedd ass n lḥisab bnadem zdat Baba Ṛebbi, s yis ara iɛeddi. Dda Ɛebdennur, nekkni imi neččur d leḥmala i wid d-iqqimen yid-neɣ, ad asen-nini nekkni nḥemmel-iken, yeɛni s leḥmala tameqqrant. I ttesutreɣ i wakken neẓẓal akka ɣef wid d-iqqimen yid-neɣ, ad neẓẓal ɣef tmurt-nneɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad tt-ibarek, ad d-yessers fell-as mkul lxir, mkul lehna, ulawen ad ččaren d lferḥ, udmawen ad nnecraḥen, mkul win iḥeznen ad yuɣal ad yaf lferḥ, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-iẓur, yeɛni, imdanen merra, tamurt-nneɣ merra. D wa i d ṣṣeḥ, s wakka ay nḥemmed Sidi Ṛebbi di tẓallit i d-yekkan deg wul-nneɣ ɣef tmurt-nneɣ i fi d-yers Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d-yersen ɣef tudrin-nneɣ, ɣef tmurt-nneɣ, mačči i wakken ad yexdem lḥaǧa ay t-inefɛen netta, meɛna yusa-d i leslak merra n yemdanen. Taẓallit-nneɣ, igad merra iwalan tafat n Lmasiḥ tettfeǧǧiǧ, ulac win ad d-yinin ur ttwalaɣ ara ass-a tettfeǧǧiǧ, ula d nutni ad llin tiwwura n wulawen-nsen, ad ten-tekcem tafat-agi n Sidna Ɛisa. D acu-tt tafat-agi ara ikecmen? D leḥmala. D leḥmala ara yessufɣen lkerh. D leḥmala ara yessufɣen nnḥas. D leḥmala ara yessufɣen lxedma akk n tnefsit. Meɛna leḥmala ad teččar kul yiwen s lbaraka n Sidi Ṛebbi, ayen akk i d-yekkan di lɛinṣer-ines. D wagi neṭṭalab baba Ṛebbi ad iḥun ɣef aṭas i mazal leḥḥun ur ẓrin anida i teddun. Sidi Ṛebbi mazal tawwurt-is telli, mazal tawwurt-is telli, yessawal-d. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna: "Kunwi merra yeɛyan, tɛebbam tiɛekmin n ddunit, aset-d ɣur-i, ad awen-fkeɣ asteɛfu." Amin. Lmeɛna n wakka, ad ifsi merra leqyud icudden kra n wid ara yendhen s yisem-is, isem n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Ay imdukal, ad d-tuɣal ṣṣaba ar tamurt, iban kan, tamurt-nneɣ ad tfeǧǧeǧ imi tcerq-d fell-as tafat n Lmasiḥ. Ihi, nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen akked gma-tneɣ Dda Ɛebdennur, gma-tneɣ ameqqran, aselmad n wawal n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Ad ak-nini, yeɛni, ar tikkelt nniḍen di lehna d lxir. Kunwi daɣenni i d-iqqimen yid-neɣ, nessaram d akken tesfaydem deg imeslayen-agi. Daɣenni ur tettut ara kan, arut-aɣ-d, ssiwlet-aɣ-d, nekkni newjed i wakken ad wen-d-nceggeɛ ama d Linǧil s teqbaylit neɣ s lluɣat nniḍen, ama daɣenni DVD i d-iḥekkun akka ɣef zzman n Sidna Ɛisa, s yal tutlayt, 16 n lluɣat. Ihi, ad awen-d-nini, qqimet-d yid-neɣ i tikkelt nniḍen, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ad nsel kan akka i ccna-agi i d-iteddun. Ur ttagad, fkiɣ-ak leslak. Ur ttagad, tudert rniɣ-ak. Ur ttagad, ddnub kkseɣ-ak. Ur ttagad, ṛṛuḥ-iw fell-ak. Akka i yenna, akka i yenna, akka i yenna Sidna Ɛisa. Akka i yenna, akka i yenna, akka i yenna Sidna Ɛisa. Ur ttru, lferḥ deg wul-ik. Ur ttru, taḍsa deg imi-k. Ur ttru, nekk i d lferḥ-ik. Ur ttru, nekk i d tafat-ik. Akka i yenna, akka i yenna, akka i yenna Sidna Ɛisa. Akka i yenna, akka k-i-yenna, a k-i-yenna Sidna Ɛisa. Rwaḥ ɣur-i, keččini i yeɛyan. Rwaḥ ɣur-i, keččini i iɛebban. Rwaḥ ɣur-i akken telliḍ. Rwaḥ ɣur-i ad testeɛfuḍ. A k-i-yenna, a k-i-yenna, a k-i-yenna Sidna Ɛisa. A k-i-yenna, a k-i-yenna, a k-i-yenna.